Nyob zoo nej sawv daws, hnub no peb tuaj mus thaij nam na. Koj yuav thaij zaj nam no rau leej twg tshooj YouTube? Nyob tsab. Ib ntus yom. Ib ntus pw zoo li. Tham kom lus ib nyuag zoo. Cov yawg, cas tau ib ntus no. Leej twg yog tus thaij laiv? Npawg Thaiv koj na. Tus me me ua thaij laiv no. Tus me me. Npawg Thaiv koj tias cas ib ntus no, cov yawg, cas ib ntus no 2020 no cas, 2020 no cas tsis muaj neeg tuaj li, peb tsis tau noj kiag li ni. Tsis hais Maub twg Cov yawg, cas nyob ib ntus no qa qhuav tag li tsis muaj li tau. Qhuav noj ntag. Yog koj kuv no yog. Cov yawg ua li cas? Cov rau na mas kuv dhia tod. Los txog ntua, thaum koj los hais koj tas los tus yawg hlob, koj paub tias muaj tus neeg tuaj kuv tsis nco qab rub ris los dhia los. Ua yog qhov xav xav luag thiab li. Tau hais li. Wb caum yawg. Txhob raws yawg ib ntsis ib ntog. Ib ob peb. Cov yawg. Cas teb cas. Cov yawg, ua li cas zov kev ib hnub no tsis muaj ib tug neeg dhau li. Tsis yog nej tsis yog no txhob ntawd, cas yuav nkees luaj tshav kub no. Cov yawg, cas ib ntus no zov kev ib ntus no, cas tsis pom muaj neeg tuaj kiag li. Tsis muaj neeg dhau kev a. Tsis muaj neeg dhau kev li. Tsis tau noj kiag li yuav cas. Hais no, cov yawg, ua li cas zov kev ib hnub tas no tsis muaj neeg dhau kev li. Es cas pheej xav txog qhov no heev ne? Cov phim ko muaj bản quyền mas nws ces nthuav kiag rau no. Dai mus nyawm, dai mus nyawm. Tsis yog, es cas yus thaij nws ho pom los txog luv luv txij no. Tam no peb thaij tag movie lawm peb sawv daws yuav rov qab mus tsev na. Tsis tau tas na, tseem tshuav na. Peb thaij tag tsaus ntuj lawm, koj tsis pom hli tawm puag tim na, ho hnub poob puag tim no lawm. No peb thaij tsaus ntuj lawm ces peb yuav rov qab mus tsev, kaj ntug peb rov qab tuaj dua na. Nag hmo peb twb tuaj ua, yog hais tuaj ntaus las kas thwm tej no tag lawm thiab. Nws kuj zoo nkauj thiab yam tej keem no nws kuj xis xis yus ua movie laib sib tsuj lauj. Yog hais tias coj hluas nkauj tuaj nyob no sib txeeb hluas nkauj na. Cov nam no tseem mus tsav tsheb nam no los. Peb mus ntej pem no na. Peb yuav mus tsev lawm xwb na. Nej cov phooj ywg uas nyob saum kuv tshooj YouTube no yog tau saib kuv zaj video no lawm ces npaj siab saib peb zaj movie yuav tawm sai sai tom ntej no na, seb yuav tawm leej twg tshooj YouTube thiab mas yuav tsum nco ntsoov tias caum kuv txhua hnub txhua lub sij hawm na. Lawv caij tsheb los lawm, peb mus tsev na. Saib na, peb mus tsev na. Cov mus cov ceev los kuj mus tas lawm, tab tom pib mus lawm. Sib cog saib peb zaj movie yuav tawm tshiab no na, 2020 na.